Rai sol gem i'r tîm cynta, a newyddion da, ti wedi taro cefn yr wyd. Ti wedi teimlo ar ôl yr gol yna? O, dwi'n teimlo buzzing. Dwi'n gallu disgrifio gyd o'r emosiwn sy'n mynd trwy fi, ond mae wedi bod yn briliant fatha. Just cymryd a hanner chance gysi a just syth cefn y net. Oedd hi'n fwy na hanner chance, oedd hi'n dipyn o foli, sol. Ie, wel, mae'n mynd adra, gobeithio. Deitha pawb wan, ond na, oedd hi'n briliant. Happy to score y gol gynta, gobeithio fatha. Bwysio ymlaen, dau fynd, dau treinio, dau gweithio'n galed i gallu cael mwy o reserves i tîm cynta. Ie, mae'n digon dweud ar ei Cian sgorio hefyd, so dau o'r wyth o'r ail dîm. Sut mae'r symudiad o'r ail dîm i tîm cynta di siwtio chdi? Yndi, dwi wedi bod yn y clwb ers i'w 4-5 blwyddyn, a dwi wedi bod yn treinio fel bob dros amser, a dwi'n tyfu mewn i'r gêm o'n, mae pawb yn cychwyn dysgu, mae lot o reserves, nefyd tîm briliant yn reserves blwyddyn yma, mae pawb yn cychwyn neud steps o fyny, mae'n briliant i weld fel pawb boys ifanc, boys hynach, mae pawb yn rhoi shift i'r tîm a'r clwb. Ac yn cael lle yn y tîm cynta, dyna sy'n bwysig, de? Ie, yn bwysig i pawb. Ie. Yeah. So, faint o gols ti wedi sgorio i Port? Oh god. Ti'n cofio? I gyd, swn i ddeir i'w 4-5 pella. Dim otch. Heddiw, dy'r un pwysica. Ie, dy'r un pwysica. A diolch yn fawr ti, Sol. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr.